twarete para ya bondeni etwa batebetie twarenge no mochumbo ito mochumba Steve Mugaka tukabatebi na gaki eyero yachire kire miaka abantu bagocha batebanga ejenera tukubarosere lakini ase bono iga na intukugenda gari gotebia abantu ngatu atigara atorete bintu ase serikali goika motoroseri pareje ne pareria nero ngocha guchakira very soon. Yesterday bali ba bigoro mwategerere bakabona intu atomete a vice chancellor ya Kisii University egiye gocha korere university area ito twarwanira tukareta no barenge nyagitari mbakorete mbasafeti kabisa bakanyora nga nyagitari ya ito nebwate bintu bike bagocha gukinia elinde a school ya medicine eta akira na nursing iga seito I got you igo inde buyaga ari gosende bobe gaki mogo ntige bintu birinda arangusa njengo kongo genda natogoriga na bago chikokwana kenera bataiti ngotigwa seito ntubwata mangana lakini goika turairira bante bintu igenya gitari eye e university neche twara school ya yega elinda abana baito na intu barunonya nyomba kyari chi transport chirintira chinana chinyinke elinde university eye na intu tuchake kwegokya naende ninde no mumaene ngana nje gingocha gokwa goika abantu batano mukungu na rekaria na rengo yo mabogerete tugakonyeka ai bona atulende abali mwato chorete na abagambi baino toe gulibaga togenderere gokora emirimo yaito togenderere buya nje naye korire ese na ikereiri na atebire iga tindi kogenda korigi naende obugwimenera bwobo kabere igo obe gatatu mburanje bana ande tutam na ande tutam mutegete bona tutagete gavana bona tutagete na sisi mogo chibotebia abantu mama Cherusha ambaye tumeona amejaribu kutufanyia kazi. Tunataka kuona change ambayo itakuja hapa kwetu Nyamira. Ekiagera mwise kogenda ogilafisi bwanka mata. Nintu twachete tukamurigeri chikura. Etu abege tu bikundi nga genda no mukungu oyo. Inje bona abantu abatinga mbache lakini bagonta inga genda karate bya abantu bao. Batebi nga ko chiore korigie kero geke na ende tori kocha korigie kero kibugumendera kabere. Bone kero keri na abekire kando lakini emeremero ese miaka yebere yongokora muno mugwimendere ndaba korire meremo kapisa ndete binte biga byane kingokora igongo chigoso akobe gavana ya Nyamira. Kwa hivyo mkienda mahali popote muna mogoso wago chiani matengo chimule etauni ya simenyete no buone bono ga chikura chitu chibuga bana chigo chakobonde tari gocha kurigikuraga bali banya korigo chirogoro bachikorigo chimoino na nengo chakogenda go ikamba ure kiagera raundi hii gavana ni mama